Бөдүүн тыва арат чоннуң база черле бо манчы кыдаттарының дарлалындан үнүп аары-биле тура халышкан кончуг эрес-дидим оолдарывыстың чыглып-ла турган турлаа одаа бо болуп турар, Кара-Даг дээр. Кара-Даг ам Алдан Маадыр, ынчангаш Алдан Маадырлар кылдыр үнген. Шак бо мындыг төөгү дээрге-ле бо Алдан Маадырдан тура халышкандан эгелээш-ле, ооң соңунда-ла черле Тыва Арат Республика деп турар мындыг бот-доңунаан күрүнеге келген ол кезек чылдарда ол айтырыг. Ынчап кээрге, бир эң кол чугула айтырыывыс дээрге-ле ам келир чылын Алдан Маадырларның тура халышканындан бээр 140 чыл оюн база демдеглээр-дир бис. Ынчап кээрге, хемчеглеривис бистиң ам 20 ажыг хире хемчег янзы-бүрү чоруп турар, адырлар бүрүзү-биле. Ооң иштинде база эң кол чыдып турар элээн нарын айтырыг дээрге база Суг-Аксы — Алдан Маадыр аразында 23 километрниң оруун ындыг кадыг орук кылдыр кылыры, асфальтирование деп турар, ындыг айтырыг турар ийин да. Асфальт-биле кылыр болза, 6 миллион 800 муң акшага ойнап алган. Соңгаар ындыг фирма бар. Ол дээрге ам чүгле 10 километр-дир. Бистиң Чазаавыстың даргазы ам Владислав Доржуевич база хуралга база чугаалаан, черле мен кызып эки көрүп көөйн, бюджедивисти эде-хере тыртып санап тургаштың, черле ол байырлал үезинге чедир канчап чоп черле бо орукту база элээн шимчедипкен болзувусса деп тура айтырыг бар. Ийе, ынчангаштың бо орукту кылбас болзувусса, шынап-ла бо Алдан Маадырларның бистиң салгалдарга чедир кылып берген, тура халчып берген кончуг чоруу кончуг дийин ам. Бис бо үеде болза ол дөмей-ле бо чуртту болза эки эдилеп турарывыс-биле орукту болза черле кылып алган турган болзувусса, ам өгбелеривис-даа база мында-мында дөмей-ле сураа чедип турар ам бистиң ажылывыстың. Ынчангаштың бо Манчүрекче ынаар үнер, оон Оргу-Шөл деп турар бо улуг чараш шөлүвүске болза ам ол байырлал 140 чыл келир чылдың 7 айда болур.